w tym momencie mamy zaszczyt powitać przedstawicieli właśnie z tego miasteczka, o którym opowiada Mirek Męski, chór Sankt Petersburskiej Akademii Duchowej, wielokrotny uczestnik rosyjskich i międzynarodowych festiwali, przeglądów i konkursów. Jest nie tylko głównym chórem Akademii, ale też jednym z wiodących duchowych chórów Rosji. Znamienity chór zawsze był nieodłączną częścią Petersburga. Studenci z Petersburga niejednokrotnie koncertowali we Włoszech, Francji, Niemczech, Czechach, Grecji i Czarnogórze. Dyrygentem chóru jest student ostatniego roku Petersburskiej Akademii Duchownej, Maksim Kalinin. Powitajmy, powitajmy gorącymi oklaskami ostatniego już, jak się okazuje, wykonawcę dzisiejszego wieczoru. Męski chór Sankt Petersburskiej Akademii Duchowej. Oddajemy głos pieśni. Wielkie brawa! За нами, родные, ла.
Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна.
pan пошел, а бережку крутому, один казак лишь голову склонил. Ой, заскучал, и твой казак по дону, волю на гриву повод уронил. Ой, заскучал, и твой казак по дону, волю на гриву повод уронил. Ой, разбежались, кудрину сыпную, ум холодами мучила его. Зорко глядела в синеву степную, а в той долине видно ничего. Зорко глядела в синеву степную, а в той долине видно ничего. Ряхнул казак чубатой головою, дался за повод и сказал со стой. Болело сердце молодое, ой, как не брался, хочется домой. Ой, болело сердце молодое, ой, как не брался, хочется домой. Беги скорей, дороженька, дорога, разве казачью думу и тоску? Ой, на дыбе поднял коня лихого, быстро помчался и по тропу. Вот он пошел по бережку крутому, один казак лишь голову склонил. Ой, заскучал, и хоть казак по дону, коню на гриву повод уронил. Ой, заскучал, и хоть казак по дону, коню на гриву повод уронил. Yeah.